the saints go marching in. I'm marching in. Oh, When the saints go marching in. oh Lord, I want to be among The number. When the saints go marching in. Oh, when the saints When the saints go marching in. the saints When the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift up his royal banner, it must not suffer loss. From victory to victory. his army shall he lead till every foe is vanquished and Christ is Lord in thee. One more time. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers. Of the cross, Lift up, His royal banner, it must not suffer loss. Hallelujah. Hallelujah. Can we all stand up and give Jesus a shout of praise, a shout of victory? Twena- Every one of us, can we do that? Twena Can we all twimuka stand amaguru up? gitu tuhereze Yesu akari Can we k'obusinguzi. shout hallelujah? Tera akari haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for what you've done. Webare Yesu, webare Mukama, Thank you webare for gweki wakora. redeeming this land. Webare ahabw'okucungura ensi Thank egi. you for lighting up Ankole region. Webare ahabw'okukwasya ekyanga kya Thank you for Ankole. what we have done. Webare ahabw'eki twakora. Thank you for the gate you have opened. Webare ahabw'irembe riwigura. Thank you for the revelation. Webare ahabw'okushuururwa. We really appreciate. Buzima nitusiima. And today we want to come into your gates with thanksgiving. Kandi eriizooba nitwenda kwija omu marembo gawe n'okusiima. Thank you, Jesus. Webare Yesu. Everybody just take time and thank him. Buri omwe twara akaire kawe omusiime. Thank him for this. Thank him for what he has done. Musiimire kyona eki yakora. Thank him for what he has been doing ever since we began. Kandi omusiimire eki atwire naakora kwiha Just tutandika. take time and thank him. Take, Twara akaire kawe musiime take time. There omusiime. is a lot to thank God for. Ahakuba twine byingi by'okumusiimira. Thank you, Lord, that you're reopening the wells of revival in Ankole. Webare Mukama kugira ngu oryo noyigura busya Thank you amaziba for the lives you g'ogarasya. have touched. Webare bw'amagara Thank you guwakwataho. for the people that have been transformed. Webare bw'abantu Thank you abahindurwa. for the souls that are coming to your kingdom. Webare bw'amagara garikwija omu Thank bukama you for bwawe. deliverance. Webare bw'okukomorora. Thank you for your healing power. Webare bw'amaani gawe g'okukiza. Thank you, Lord. Webare Mukama. We glorify your name. Nutuheereza izina ryawe ekitiinisa. Hallelujah. Haleluya. Glory to God. We can be seated in the wonderful Ekitiinisa presence n'ekya of God. Ruhanga katweshitamire omu kubaho kwa Ruhanga okw'amaani. Take this opportunity to thank God Nintwara omugisha ogu kusiima Ruhanga for what he's doing in this region of Ankole. ahabw'eki ariyo naakora omu kyanga eki ekya Ankole. I believe this is long waited. Niinyikiriza ngu eki n'eki twire turinzire. And we want to thank Pastor Patience Kandi nitwenda kusiima omuriisa Patience for obeying the Lord. ahabw'okworobera Mukama. I know what it takes Niimanya ekirikutwarira to say yes to God's calling. okugira ngu egwa aha kwetwa kwa Ruhanga. Because you don't exactly know what is in. Kime kiri omu rugyendo Moses answered the call of God. Musa akagarukamu okweta kwa Ruhanga. But little did he know that one day the children of God, with the children of Israel will make a golden calf. Konka katakumanya ngu izooba rimwe abaana ba Isirayiri baryakora ekibumbe ky'ente He didn't bakirana. know that they were going to rebel on the way. Akatakumanya ngu baragomera omu muhanda. But it led step by step. Konka akebembera orutambwe aha rundi. Times we say yes to God's calling. Obumwe nitugira ngu eego aha kwetwa kwa but Ruhanga we don't exactly know kwonka tutakumanya the kyenyini giants that we are going to face on the way. Ebikaaka ebi turiije kubuganira okwo omu muhanda. Amina. Amiina. And I believe Kandi niinyikiriza coming with such a convocation to Ankole region, ngu okwija n'oruteerana nk'oru omuri Ankole, there has been giants hatwire hariho ebikaaka that only Pastor Patience can tell you about together with the intercessors around her. Ab'omuriisa Patience wenka arikubaasa kukugambiraho na n'abeshengyereza abamwine. I know there are things they can't talk about Nimanya hariho ebintu ebi batakagambaho. because they. Amen. Amiina. But we thank God Kwonka nitusiima Ruhanga that she accepted the call. kugira ngu akaikiriza okwetwa. She said yes to what God wants to do in this region. Yaagira ngu eego ahabw'eki Ruhanga arikwenda kukora omu kyanga eki. Not only this region, but beginning from Luwero, Nangwa ti kyanga eki kyonka kwonka kutandikira Luwero, Masindi, Masindi, Gulu. Gulu. At times, God hides Obumwe Ruhanga naashereka. his secrets from us. Naashereka enaama yagitushereka. He will never reveal the vessels he's going to use. Taribaasa kushuuruurira ebikoreso ebi arikuza kukozesa. In every season. Omuri buri bunaku. He knows how to hide Jesus. He knew how to hide Moses. Akaba naamanya oku aine kushereka Yesu, akamanya oku aine kushereka Musa. Until the right time came. Okuhitsya aha bwire obwihikire obu bwizira. I know even now. Kandi ninkimanya ngu na hati. There are Davids in the making. Hariho ba Daudi abariyo nibakorwa. They are still killing bears. Bakiriyo nibaita edubu. But they are Eshaaha yoona nibashohora kurezya ba Goliasi. The giants of the land are coming down. Ebikaaka by'obutaka obu biriyo nibishuuma. And I believe that the giant of Ankole, Kandi ninkiriza ngu ekikaaka kya Ankole, today he has gone down. Eri izooba kyagwa obutaka. These days we have been here, the giant has gone down. Ebi ebiro ebi tumazire aha ekikaaka kigwire Whether we obutaka. believe it or not, Ankole will never be the same again. Oba nitukiikiriza oba tutarikukiikiriza, Ankole terigaruka kuba nk'oku yaabaire eri. Thank you so much, Bishop Rwere, for allowing God to use you. Webare munonga Bishop Rwere ahabw'okwikiriza Ruhanga kukukozesa. Apostle Mitala, Entumwa Mitala, Apostle Batambuze, Entumwa Batambuze, and all those that have been standing here. Na boona abatwire nibemerera. Pastor Deo Musoke, Omurisa Deo Musoke, and the people around Pastor Patience, thank you so much. N'abantu abetorire Omurisa Patience mwebare munonga. It's one thing for God to give you a vision, N'ekintu kimwe Ruhanga kuha okworekwa, and different for people to buy the vision in. Kandi n'eky'omutaano abantu kwakiira okworekwa okwe. Without a vision, people perish, but without a people, a vision can fail. Ahatariho okworekwa abantu nibahwerekyereza, kwonka ahatariho abantu, okworekwa nikubaasa kuremwa. Amen. Amiina. I'm saying all that to thank God for what he has done here. Ebi byona ndiyo nimbigamba kusiima Ruhanga ahabw'eki yaakora. I was even contemplating, what can I say after all this? Naaba ndiyo ninteekateeka nti nimbaasa kugamba ki ahanyima y'ebi I byona. was hesitant to stand. Naaba nimpurira I ngyemesereziibwe always allow kwimuka. God to take his lead and guidance. Obutoosha ninkiriza Ruhanga ngu atware okwebembera n'okutegyeka. I felt like I was enjoying sitting behind and just watching and just swimming. Nyowe na nimpurira nshemereirwe okusigara nyeshitamiire aho enyima ndikureeba ndikuzaha. But today as we are doing what we did here, Kwonka eri izooba twaba nitukora eki tukozire aha, I remembered niijuka when we went to Gulu obu tuza Gulu some years back, emyaka eyahwireho enyima, when Kony had become a thorn in the flesh of Uganda. Kony obu yaabaire abaire eky'okucumita biiriihwa omu magara g'abanya-Uganda. Amazingly, God used a military man Haza ekirikutangaza Ruhanga akakoresa omushaija w'omunyamahe who called us at Nomogarale, owaatwetsire Nomogare, the place which belonged to General, late General Tumwine. Ogwo omwanya n'ogwa omugyenzi General Tumwine. We went there with the Apostle Mulinde, Pastor Magala, I mean Dr. Magara, Pastor Laban. Tukazayo na Apostle Mulinde, Dr. Magala, Pastor Laban. And he told us, Yatugira. The Lord gave me a vision. Ati Mukama ampiire okworekwa. That northern Uganda is going to be redeemed with the blood of Jesus. Ngu amatemba ga Uganda nigaija kucungurwa eshagama ya Yesu. We did not have the full picture. We didn't get it. Tukaba tutaine ekishushani ekiijwire ngu ninga tukyetegyereze. But we sought God for direction. Kwonka tukasherura Ruhanga ngu atuhe omuhanda. That time the roads to Gulu were closed. Obwire obwo enguuto zikuza Gulu zikaba zikingire. At that time Muzei was already up there. Kandi obwo obwire Muzei akahikireyo okwo omu We matemba. chartered a plane, we did not even know he was up there. Mbwenu itwe tukaza omu ndegye twamanya ngu yahikireyo And the n'okwerwa. plane took us about five of us. Endegye ekatutwara nka bataano. And for the first time many years, Omurundi gw'okubanza kumara emyaka mingi, we, we had like 7,000 people on Kaunda grounds. tukaba twine abantu nk'akashanju ahari Kaunda grounds, aha kishaayi ekya Kaunda. And I believe that the people in Acholiland were tired Kandi niinyikiriza ngu abantu ab'omu nsi ya Acholi bakaba baruhire of what was happening. ahabw'ekyo ekyabaire nikibaho. And that day we did not have these pulpits, could not construct anything. Eryo izooba tukaba tutaine butuutu nk'obu, tihaine eki twabaire nitubaasa kwombeka. We stood on a flat ground, there are no tents, nothing. Tukayemerera aha butaka bwa buriijo hatariho mahema, hataine kiro. Few speakers, Hariho emizindaaro mikye. and I was told to be the first speaker. Bangambira ngu niinye ndaaba omugambi w'okubanza. At that time in northern Uganda, I was the only one. That when I looked at everyone, I was the only one looking like this. Mbwenu obwire obwe omu matemba ga Uganda nkashanga akashanga niwe yaabaire naashusha nk'oku akushusha. And Apostle Julius Oryem told me, when you stood to begin preaching, I thought maybe they will snap you. Apostle Julius akangira ati, Ku waayemerera kuburira, naateekateeka ngu nibaza kukuteera sirapu. All of them were very angry, very annoyed. You know, you could see, you could hardly see a smile. Mbwenu ka nooreeba boona banyiigire bari barikworeka obutashemererwa, okaba otakareebaho kamwenyo koona. But we went on. Kwonka twagumizamu. Dr. Magara came in, Apostle Julius came in. Dokita Magara yataahamu, Apostle Julius yataahamu. And by evening, people began to bring witchcraft. Omwabazyo ogu gwagire kuhika abantu batandika kureeta And the oby'oburogo next byona. day, people opened up. Eizooba eryakuratiire abantu bayeyigurira. They began to reveal the 8 altars where Kony used to draw his power. Batandika kushuuruura amatambiro munaana ahu Kony yaabaire naakira kwiha amaani ge. And you know, every time Kandi noomanya the obutoosha land admits and the people collaborates. eitaka niriikiriza abantu bakwatagana. You know, instead of hiding. Omwanya gw'okweshereka. At that time, the elders of that land Obwire obwo abakuru b'omwanya ogwo were hiding. They were not bringing him out. bakaba basherekire batakamwihayo. Because of what we later discovered. Ahabw'eki twajumbwire bwanyima. That some of the elders were present when Kony was being ordained. Kugira ngu bamwe abakade bakaba bariho obu baabaire nibaahura It Kony was like okwe. a coronation of the king. Kukaba kuri nk'okwahura kw'omugabe. We went to the very place where he was. Twaza aha mwanya gwenyine ogu yaabaire ariho. I can't tell you what we dug down. There was a pot and number of things. Tinkakugambira ebi twatimbwireyo kuba hakaba hariyo akanyungu n'ebindi ebintu bingi. And we are told that even the bishops were there. Baatugambira ngu nangwa n'abareeberezi bakaba bariho. The elders were there. Na n'abakuru bakaba bariho. And Kony was coming from a very strong cult. Haza Kony akanaruga omu kigombe ky'abakuramya Sitaane eky'amaani. His father was a Lukoya. Ishe akaba ari Olukoya. And he was like a, they told him he was God the Father. And you know, Bakabagira. Kony was God the Son, and Bagira. Lakwena was God the Holy Spirit. Bagira ngu we akaba ari Ruhanga Taata, Kony ari Ruhanga Omwana, Rakwena ari Ruhanga Omwoyo Orikwera. So we discovered all that here. Mbwenu ebyo byona tukabijumburira. We had to visit this man. We did our research. Tukaba twine kutaayaayira ogwo mushaija twakora okucondooza kwaitu. And that was Operation Redeeming the Land. Kandi ekyo kikaba kiri ekikorwa eky'okucungura obutaka obwe. Then when we were Reero. given security to go on all the 8 altars, Ku twahairwe oburinzi kutaayayira aga amatambiro munaana goona, we did Operation Gideon. Mbwenu tukakora ekikorwa ekya Gideoni. And that Operation Gideon Ekikorwa ekyo ekya Gideoni is what defeated Kony. nikyo kyasingwire Kony. His power base was broken. Amaani ge goona oburugo bwahendwa. Cut off all these altars. Okuhenda bw'amatambiro goona. And that is when he told his commanders, we cannot continue. Obwo nibwo yagambire abaduumizi bati titwabaasa kugumizamu. And I think the first commander to come out was Banya, who came and told us that days, all the days we are there redeeming the land, Operation Gideon, is when Kony told them, my power has been cut off. Ningira omuduumizi w'okubanza Banya akaija niwe yaabandize kurugayo akagira ngu ebi ebiro obu twamazire omwanya ogwo nitutwetoorora nituhenda amaani. Nibwo Kony abeeta akabagira ati amaani gaitu gatemirwe. But it took the corroboration of these elders Kwonka kikatwara okukwatanisa and the kw'abakuru aba. people even admitting Nangwa n'abantu kwikiriza that the man was no longer a blessing. ngu omushaija akaba atakibabeereire mugisha. He had become a curse to the land. Akaba ahindukire omukyeenwa aha mwanya gwabo. And today, Kandi eri I izooba, believe a number of you who have represented Ankole region. niinyikiriza omubare gwa baingi abaajwekyera ekyanga kya Ankole. It's my cry actually N'okutakwa kwangye buzima that it will not stop here. kugira ngu kitakoma. Let this be a launch. Reka okuba okwigura As busya. you go back to your districts, go back to your clans Mwana mugaruke omu disiturikiti zanyu n'enganda zanyu. to do the same thing, Mukore ekintu nikyo kimwe. but in particular, Kwonka okukira munonga deal with the counterfeit. okukorengana n'ebyo ebicupuri. The terrible counterfeit in Ankole. Hariho okucupura okw'amaani okuri omuri That Ankole. Christianity mixed with Bachwezi worship. Oba obwikiriza obwegaitsiremu okuramya kw'abacwezi. And you find it in almost many, many, many churches. Kandi nookushanga omu makanisa maingi munonga. I have, at least I have seen number of people who have come out of the cow. Hakiri ndebire abantu abarugireyo munonga. Even people who are very close. Nangwa n'abantu ababaire nibabirira I haihi. remember some time back we went to Sembabule, Ninyijuka hariho obu tuza omuri Sembabule, where the base was, and we cut off the base. ahabaire hariyo ofiisi enkuru twazihendaho. I met people here who were there at that time. Nkabwa n'abantu ababaire bariyo obu obwire nibabwine aha. And that time it had gone down. Kandi obu obwire kikaba kyashenyukire. But somehow it was revived. Kwonka omurundi gumwe yagaruka And yimuka. now there is that mixture. Hati hariho okujwanga. And you could tell Kandi buri noobaasa when you see kukireeba. the manifestation Waareeba ebirikweyoreka. in churches, and you could tell Noobaasa kukireeba waareeba ebikubaho. as the people pretend to have an eye, a prophetic eye, but you, if you have discernment, you can tell this is not a prophetic eye, it's something different. Abantu barikweshushaniriza ngu bo baine amaisho ga baanabi nibareeba, kwonka waaba oine omwoyo w'okutaanisa, noobaasa kureeba ngu ogwo omuntu amaisho agu arikukoresa t'ag'obwa Ruhanga naayeshushaniriza. So the time is now Mbwenu eshaaha na hati to denounce the counterfeit okwanga ekyo kipuri and block that well. kandi tukakinga eryo iziba. As we are reopening the wells of revival, Twaba nitwigura busya amaziba g'okugarura busya. there is a well that has to be blocked, my dear. Hariho iziba eriine kubanza ryakingwa. And that well, Kandi eryo iziba, shout to your neighbor, teerera akarara mutaahi waawe. that is the well of Bachwezi worship. Eryo n'iziba ry'okuramya abacwezi. Tell everyone here. Gambira buri omwe weena orya. And ask every pastor, are you clear? Obuuze buri muriisa ototebeekaine ori gye. Ask somebody next to you, are you clear? Buuza okuri aha rubaju oti kwonka ori aha muramwa. Or you are mixing the two. Ninga noojwanzya bibiri. It's time for us to be clear. We came here to reopen the well. Egi niyo shaaha yaitu kuza aha muramwa ahakuba twizire kwigura amaziba. And this has to be practical. Kandi eki twine kukita omu nkora. This is not theory. We have to do like salvation is a practical walk with the Lord. Ebi ti by'okufa gahandiika, twine kukita omu nkora nk'oku orikureeba okujunwa noota omu nkora omu rugyendo orwe. The problem, we have a generation that do not walk the talk. Ekizibu eki twine turi omu musingye ogutarikuta mu nkora ebi barikugamba. Guno omulembe gw'aboogezi gwa orators, abantu bamanyi okwogera. This is a generation of orators, abantu abakugamba bugamba. But look for the lifestyle. Kwonka ronda emitwarize. Then you'll be in shock. Haza noija kutangara. We have to come from this place Twine kuruga omu mwanya ogu having resolved. Tucwiremu. Are we going to walk in light again? Nituzagaruka tutamburire omu mushana? Because one, the well we are reopening in Ankole particularly Ahakuba eiziba eri turiyo nitwigura omuri Ankole kukira munonga. is the well of the East African revival. N'eiziba ry'okugarurwa busya kwa East Africa. And it's my belief, Kandi n'okwikiriza kwangye ninkimanya. God's intention Ngu ekigyendererwa kya Ruhanga was to merge the two moves of God. N'okugaita hamwe okutambura kubiri okw'obwa Ruhanga. The East African revival Ogarura busya ogwa East Africa that came with a focus on character. Okwizire kurikukora aha micwe n'emitwarize. The Pentecost come with charisma and power. Reero Abapentekoti baije n'amaani n'omuzimbwe. But as the Pentecostals, there was a rejection of the first wave. Kwonka nk'Abapentekoti tukanga iyengo ery'okubanza. The wave that was supposed to work on the character. Iyengo eryabire ryine kukora aha micwe n'emitwarize. And that is why we have failed so bad. Nikyo orikushanga turemereirwe kimwe munonga. Because you find someone with one anointing but no character. Kwonka okuba noshanga omuntu ayijwire amajita kwonka ataine micwe. Kyukira kwine muge twagaana abazadde. Hindukira omuntu omugye oti tukanga abazaire. I like the word they used to use. Ninkunda ekigambo eki babaire bakira kukozesa. Okulera. Okurera. In tukutereza nga babuuza ani akulera. Bakubuuza ngu orikukurera n'oha? Who is nurturing you? N'oha ogwo orikukurera? And the reason I know these things Kandi enshonga eki nkumanyira eki is because n'ahabw'okuba my mother comes from Namutamba. Mama wangye naruga Namutamba. And Namutamba Kandi Namutamba was a powerful revival station. Gukaba guri omwanya ogw'amaani ogwabaire gurimu ogarura busya. Many, many people, God used them that, in, including Festo Kivengere, the bishop. Abantu baingi Ruhanga akabakoresa omu kicweka ekyo ogaitsiremu Blasio na Bishop Kigozi Kivengere. Nsibambi, Nagenda, all of them. Na ba Kigozi Nsibambi, They Nagenda had n'abandi. a station in Namutamba. Bakaba baine omwanya gwabo ogu beekunganyiraho omuri Namutamba. So I knew how they used to say. Mbwenu nkaba nimanya oku baabaire bakira kugamba. Ani akure, ani yakurera. Ngu who nurtures you? Today we don't have people Erizooba titwine who are bantu nurturing. abarikurera. Let me tell you, you can be a productive person. Ka ngambire noobaasa kuba omuntu orikuzaara bingi. But production does not make you a mother. Kwonka okuzaara tikikuhindura maama It ninga is omurezi. nurturing that makes you a mother. Okurera nikwo kurikuhindura maama. It's nurturing that makes you a father. Okurera nikwo kurikuhindura taata. So when I gave my life to Jesus, Mbwenu ku nahaire amagara gangye Yesu. My father was a Muganda man. Taata wangye akaba ari omushaija w'Omuganda. My mother coming from Namutamba, Munyarwanda lady 100%. Maama arikuruga Namutamba ari Omunyarwanda igana aha zindi. I was a mix, I was sandwiched between two. Nyowe mbwenu nka ndi orujwangye nka ndi rwagati y'abo babiri. The Baganda were rejecting us. Abaganda bakaba bariyo nibatwanga. We are children of Banyarwanda. Ngu itwe turi abaana b'Abanyarwanda. Karugarama, my grandfather. Karugarama shwenkuru On wangye. my maternal side. Orikuruga omu rubaju orwa maama. Every time we went to visit them in Namutamba. Ku twabaire tuza kubataayaayira omuri Namutamba. He would spit, you know, I don't know how he used, he used, he was a very tall man, he could just, Poo, abaana b'Abaganda. Mbwenu ku twabaire tuhika akaba ari omushaija muraingwa akaba atucwera ati, Poo, abaana b'Abaganda. So we were in between there. Mbwenu tukaba turi rwagati aho. But God is good. Kwonka Ruhanga ni murungi. God is good. Ruhanga ni murungi. When I gave my life to Jesus, Ku naahaire amagara gangye Yesu. I expected things to be different. Nkaba ninteekateeka ebintu kuza kuhinduka. The first thing I did, Ekintu ky'okubanza eki naakozire, giving my life to Jesus. Kuha amagara gangye Yesu. I, I wasn't straight before. Nimanya ngu nkaba ntagororokire okubanza. I had, you know, been with a few girls. Nkaba nyinemu obudeemudeemu. So I had to look for them. Mbwenu nkaba nyine kubaronda. Each one. Buri omwe. To repent. Kwetiisa. To confess my sin. Okwatura ebibi byangye. And tell them I've been, I've given my life to Jesus. Naabagira nti mpaire amagara gangye Yesu. I remember the last one was Annette. I met her at William Street. Many Ninjuka years. ow'amuheru bakaba nibamweta Annette nkamubugana aha William Street. And I told her, by, she, she, you know, jokingly, like a young girl. Noomanya omu kuzaana nk'omwishiki muto. Said, Chim. She used to call me Chim. Akangira ati, Chim, akananyeta Chim. What problems did you get? Hati okatunga bizibu ki? They told me you were born again. Bakangira ngu hati okarokoka. Said, I've been looking for you. Ati ntwire ninkusherura. And she was with a friend. Kandi akaba aine munywani we. I told her, you remember all what we did together. Naamugira nti, Noijuka ebi twakozire hamwe byona. It was not right. I want to repent before you. Bikaba bitahikire nyenda kukwetiisiza. In the middle of the road. Rwagati y'oruguuto. And she ran away. She said, she told her friend, no, no, forget about this young man. Yiruka yagambira munywani we ati, Iwe ogu murugyeho, He's murugyeho. out of his sense. Ayo ogu tayekuratire. I was not out of my sense. I was clearing the foundation. Tikugira ngu nka nteekuratire, nka ndiyo nintereeza omusingye. I knew where I was coming from. Nka nimanya ahi naabaire ninduga. It was not all about Jesus coming to my heart. No, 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 no. Kikaba kitari kugira ngu Yesu aije omu mutima gwangye. Apana, It apana, is apana. more than that. Kirengire ahari ekyo. After giving my life to Jesus, Ahanyima y'okuha amagara gangye Yesu, I remember the young man ninyijuka omutsigazi omwe I took money from. ou niihireho sente. And I want you to remember, Kandi niinyenda ngu I oijukye. have heard men like Canon Kigozi preach, Mpuriire abashaija nka Canon Kigozi nibabuurira. testifying how he took back the pencils he stole from a school. Arikujurira oku yaagariizeyo ekaraamu n'obucumu obu yaibire aha ishomero. So I understood the four pillars of East African revival. Mbwenu nkeetegyereza enyomyo ina z'okugarurwa busya kwa East Africa. Confession of sin, Okwatura kw'ekibi, repentance, okwetiisa, walking in light, okutamburira omu mushana, and restitution, putting things right. Kandi okugaruka kuteeka ebintu omu buteeka. Do you want to tell me Nooyenda kugamba that is not the Holy Spirit? ogwo ngu ti Omwoyo Orikwera? The Holy Spirit does not only make us speak in tongues. Omwoyo Orikwera tarikutuma twagamba omu ndimi honka. It's more than that. Arenzire ahari ekyo. Nowadays, even what we call testimony is not testimony. Ebiro ebi eki turikweta n'obujurizi tibwakiri bujurizi. Oh, I had a visa. Ego ntungire visa. Oh, I got a car. Ego ntungire emotoka. Tell your neighbor, those are toys God can give to your children. Gambira mutaahi waawe oti ebyo n'eby'okuzaanisa ebi Ruhanga arikubaasa kuha abaana be. His desire is to give the kingdom. Ekyetengo kye n'okuheereza obukama. Tuli bato nnyo tureducinze Katonda to mere, you know, these reconditioned cars, these. Noomanya tubaire bato Ruhanga twamukyendeeza twamwitsya aha kushanga naingana n'obumotoka I'm obu obu. waiting for the Pentecostals Ndinzire to come on Abapentekooti the pulpit. okwija aha katuuti. Say, I thank God, brother. Akagira ati ninsiima Ruhanga On ab'eishe-emwe. Friday, I was about to enter lodge Orwakataano nka ndikutaaha omu loogi with a woman. na n'omukazi. Oh, and Jesus convicted me. Reero Yesu yanshinja. Brothers, B'eishe-emwe, I thank God that I escaped. ninsiima Ruhanga kugira ngu ntorokire. They overcame Satan Bakasingura with the Sitaane word of their testimony. n'ekigambo ky'obujurizi bwabo. Tell your neighbor that is the testimony. Gambira mutaahi waawe oti obwo n'obujurizi. Those people used to call them bujulirwa. Babita obujulirwa. Obwo ka nibabweta okujurira. So that is how I came. Mbwenu nikwo niizire ntyo. I remember this young man. Ninyijuka ogwo omutsigazi I took money from. ou naagurizeho sente. I looked for him. Nkamuronda. He was working in Owino. Akaba naakorera omuri Owino. Selling maize, whatever it is. Arikuguza ebicoori n'ebindi. And I went there. Naazayo. I told one of my friends, please come with me. Naagambiraho omwe omu banywani bangye nti nyabura wije So ogyende you'll be nanye. a witness. He was not born again. He didn't know what I was going to do there. Kugira ngu obe kareeba onjurire okuba katajunirwe I atamanya eki don't nza kukora. remember how much. Tindikwijuka zikazi zingahi. But at least Kwonka hakiri I made sure I double. nkareebeka ngu naabazamu Because kabiri. it was long. Okuba akahwire obwire So buraingwa. I doubled the amount. Mbwenu nkabazamu kabiri omuhendo gw'esente. I went to him. Naamugye- Naagyendayo. I called him out. Naamweta yaashohora. And I repented. Naayetiisa. Told him, I took your money. Naamugira nti nkatwara esente zaawe. Now I'm born again. Hati njunirwe. I brought your money back. Naagaruza esente I zaawe. have doubled it. Kandi naazibazamu. When I gave it to him, Ku naazimuhaire. the man I went with laughed. Omushaija ou naagyenzire nawe He yaasheka. said, I didn't know Chimuli, you were mad. Yaagira ati mbe ntamumanya ngu Kimuli ori omutabukye. And the other guy was also in a shock. Nawe omushaija nawe yaagwa omu katangaro. He told me, please, my, I know you are really born. Can you take the other part? Yangira ati nimanya ngu ojunirwe buziba ekicweka ekindi I will kigarure. receive your repentance. I will give you my forgiveness, but please take the other part. Ati I'll take ninkwakiira the exact okwetiisa amount I kwawe gave you. n'okusaasirwa kwawe kwonka kantware ezindi ekindi ekicweka kigaruzeyo. Clean. Tell your neighbor, clean. Yera. Ask your neighbor. Buuza mutaahi waawe. When you gave your life to Jesus, Oti ku waahaire amagara gaawe Yesu, did you repent? okeetiisa. Awo tewasobola kubeerawo kerere mu Bapentekooti. There you cannot find any noise among the Pentecostals. Did you repent? Okeetiisa. Did you clear? We are not talking about foundation, just break it. Break. No, I've even written a book, Mystery of Foundations and Gates. Mpandikire n'ekitabo ekirikugamba aha naama na n'amarembo g'emisingye tugamba aha kugira ngu omusingye tuguhende But it aha was deeper. Kwonka kikaba kiri buziba. It was deeper. Kikaba kiri buziba. I knew my family. Nkaba nimanya eka yangye. My mother was the fourth woman in that home. Maama akaba ari omukazi wa kana omu ka egyo. I did not want to be a polygamist like my father. Kandi nanye nkaba ntakwenda kuba omushaija w'abakazi baingi nka tata. And I didn't want my children as well. Kandi nkaba ntakukyendeza n'abaana bangye. So I thank God that no, at least I obeyed the Lord. Ninsiima Ruhanga kugira ngu hakiri nkorobera Ruhanga. We are here to reopen the wells. Turi aha kufukura amaziba. Tell your neighbor, confession of sins. Gambira mutaahi waawe oti okwatura kw'ekibi. Walking in light. Okutamburira omu mushana. These were key Ebi bikaba biri in the ebishumuzi East African revival. omu revival ya East Africa. Repentance, turning around. Okwetiisa okahinduka. I remember we went to Nyabusozi. Ninyijuka tukaza Nyabushozi. Years back with late General Elly Tumwine. Emyaka eyahwire na n'omugyenzi General Tumwine. Dr. Kibende went with I think Andrew. Dr. Kibende ngira Elder akagyenda na Andrew Andrew. And his wife, Jolly. Na n'omukyara we Jolly. To preach. Kuza kuburira. And I knew how they used to do it. Kandi nkaba nimanya oku babire bakira kukikora. You don't preach before you talk about yourself. Torikuburira otakegambireho. About those bazukufu, you have to say what you did, and they sing tukutendereza. We went to Chitaji, and after preaching, they had to spend a night confessing and repenting. Mbwenu ahari abo boine kubanza wayanjura reero okaburira bakateera ekitenderezo tukazayo ahanyima y'okuburira bamara ekiro kyona nibeetiisa. So, I, late General Elly Tumwine wanted to preach. He was invited to preach. Mbwenu omugyenzi Tumwine akaba nayenda kuburira, bamweta ngu aburire. It was my turn, but he was going somewhere, so allowed him to speak first. Kaka kari akaire kangye, kwonka haine ahu yabaire naza namwikiriza ngu abanze. But as he began to speak, Kwonka ku yatandikire kugamba, all of them said, Who are you? Boona bamugira ngu ori They oha? knew him, Bakaba but they were nibamumanya. telling him, Tell us Kwonka bakaba nibamugira ngu how you tugambire gave your life to Jesus. oku wahaire amagara gaawe The Yesu. things you used to do, Ebintu ebi wabaire okira which kukora, you no longer do. ebi otakikora. Let me tell you, the man said everything. Reka mbagambire omushaija akatondoora buri kimwe. And they kept tukute. Reero baguma tukute. For them, they don't say amen. Amen. Te, te. Every time you make a point, te, tendereza. Nomanya bo wa They can do that, I don't know, 50 times. Wagamba ekigambo kikabakwata otwagira ngu amiina nibagira te, tendeza nibabaasa kukikora emirundi nka rukumi. Of course, I know there was extreme. Ninkimanya ngu hakaba hariho okurengyeseriza. But I want to tell you, Kwonka nyenda kukugambira. God's intention was to merge the two. Ekigyendererwa kya Ruhanga kikaba kiri eky'okugaita bibiri. We would not be Titwakubaire where we are as Pentecostals. turi ahu turi nk'Abapentekoti. Had we embraced Ku twayakiire this ministry obu obuheereza of character formation. obw'okuhindura omu micwe n'emitwarize. So in this light up and call, Mbwenu omu ruteerane oru rwa Light Up and Call, one of the ways kimwe aha miringo we can sustain revival, ei turikubaasa kurinda n'okugumya okugarura busya. We have come to dig the well. We have to speak what is in this well. You cannot dig a well you don't know about. Twija kutimba amaziba twine kugamba tukamanya n'ekiri omu maziba. Or otherwise we are going to make ourselves cisterns instead of digging the well. Ekitari ekyo noza kushanga twaremwa kukora ekyo tuguma nitukora ekyo kyonka kwonka oshange twaruga aha kigyendererwa ky'okutimba amaziba. Amina. Amina. Ask your neighbor, are we digging the well or cisterns? Buuza mutaahi waawe oti turiyo nitutimba amaziba ninga nitugyezaho kukwata aha mutwe kwonka. Oruzi. Noomanya eiziba. N'ekyo ekidiba. Na n'ekidiba. Ekigendamu amazzi. N'ekyo ekidiba ekirikuzamu amaizi. Agakurukuse. Agarikuguma nigarabamu. Eyo ye cistern. Ekyo nooshanga kiri ekidiba. Mukama agamba nti abantu bange balina ekibi kye bakoze beesimidde enzizi zaabwe. Mukama nagira ngu abantu bangye haine ekibi eki bakozire bo beetimbiire amadiba ga ebidiba byabo. Balese nze oluzzi olw'obulamu. Barekire nyowe ekidiba ky'amagara, omugyera gw'amagara. Mu mulembe guno twesimidde nnyo ebidiba. Obwo omusingye tutimbire ebidiba. It's time Obu nibwo bwire. to dig the well. Twine kutimba To amaziba. reopen the well. Okwigura amaziba. And how I pray. Kandi ninshaba. That what we have done here. Ngu eki twakora. Will be the Rehoboth. Ebe Rehoboth. The Rehoboth. Rehoboth. That they opened, Isaac opened, and the Philistines never fought for it. Kugira ngu eryo n'iziba eri Isaaka yaayigwire Abafilistia tibararugireyo kurirwanirira. Amiina. Amiina. Gamba yakulinanye tuguddewo Rehobosi wano. Tell your neighbor that we've opened up the Rehoboth here. Tuddemu tukole eby'olubereberye. Let's go back and do what we were supposed to do in the beginning. Because that is all what revival is all about. Okuba ekyo nikyo okugarura busya kurikumanyisa. Bringing life back. Okugarura amagara. Restoration is revival. Okugaruraho nikwo kugaruka busya. Doing what you did before. Okukora eki wabaire wakozireho. Bringing life back in something that was dead. Okugarura amagara omuri ekyo ekyabaire kifiire. Then our prayers Reero eshaara zaitu are going to be effective. niziza kutandika kukora. With such a foundation. Na n'emisingye nk'egyo. Can we bring back the message of repentance in the Nitubaasa kugarura obutumwa bw'okweteisa omuri itwe? Can we encourage the message of walking in light? Reka tugarure obutumwa bw'okutamburira omu mushana. Can we encourage people to put things right Reka tushabe instead abantu of pretending? batereze ebintu bagaruke omu buteeka omwanya gw'okweshushaniriza. I feel like the cry of Habakkuk. Nimpurira nk'okutaka kwa Habakuki. In this generation. Omu musingye ogu. In Habakkuk chapter 3 verse 2. Omuri Habakuki eshura ya kashatu orwa kabiri. He uttered out a revival cry. Akagamba okutaka kwa revival. A cry of desperation. Okutaka kw'okutonzya. And he said, Lord, we have heard of your fame. Yaagira ati, Mukama, tuhuriire okurangaanwa kwawe. We have heard of your workings. Twahurira enkora zaawe. He did not pretend. He said, he didn't say, I mean, you know, like nowadays we can manufacture things and, and we pre pretend it's the move of God. Noomanya tareshaniriza ebiro ebi nitugyezaho tuhangahanga ebintu tubitaho tweshaniriza ngu okwo nikwo kutambura kw'obwa Ruhanga. But today, Kwonka eri izooba, I want to tell you it's time niinyenda kukugambira ngu obu nibwo bunaku for this generation to cry like Habakkuk. Obw'obusingye obu kutaka nka Habakuk. Who said, I have heard we I heard your speech, I heard your fame. Yaagira ati, Mpuriire okurangaanwa kwawe, And I naahurira was ebigambo afraid, byawe. I was in awe. Naatiina naagira okutetema. I said, Oh Lord, Yaagira ati, Ai Mukama, revive your work in the midst of the years. Garura busya omurimo gwawe rwagati y'emyaka He egi. told God, repeat the things you did in our times. Akagambira Ruhanga ati, Garukamu ebintu ebi waakozire omu bunaku bwaitu. And he said, in the midst of the years, make it known. Kandi yaagira ngu rwagati y'emyaka egi kimanyise. And did God do it? Yes. Kandi Ruhanga akakikora? Eego. The Bible says God came from Tamnan. Baibuli neegira ngu Ruhanga The akaruga Holy Tamani. One from Mount Paran. Orikwera kuruga aha mushozi Parani. His glory covered the heavens. Ekitiinisa kye kyashweka And ensi. the earth was full of his praises. Kandi n'ensi yaijura okuhimbisa kwe. It's time as a generation to say, Lord, Kandi bwaba obwire obw'abantu kugira ngu there Mukama, is something we have not seen. hariho ekyo eki tutakareebire. There is something we just heard. Hariho eki tumazire kuhurira. Do it again, Lord. Garuka okikore, Mukama. Habakkuk was honest. Habakuuka akaza omu mazima. He told God, we just heard. Yaagambira Ruhanga ati, Tuhuriire. We did not experience. Titurakireebire. We just read about. Eki tushomireho. That is why I said we cannot reopen Nikyo agira ati, Titukabaasa what kwigura we don't know. eki tutarikumanya. Because the word revival, Ahakuba ekigambo okugarura busya, original translation, Hebrew translation, means to bring back to life. Empindura ey'okubanza ey'Oruheburayo n'okugaruraho ekyo ekyo ekyabaire To kifiire. restore. Okugarura busya. To restore to previous condition. Okugarura busya ekintu kikaza omu mbeera yaakyo y'okubanza. I want us to understand. Niinyenda ngu twetegyereze. Why times we have found, I know we moved across this nation. Nimmanya ngu You know, tutambwire omu ihanga eri ryona. Encouraging people to raise altars. Turikugambira abantu ngu baimutsye amatambiro. That was 1997. Rukaba ruri 1997. And still Ankole was a little bit the hard ground. Kandi nangwa Ankole ko ekiri obutaka bugumire But kuturamu. because we had learned a lot about revivals, Kwonka okugira ngu tukaba twegire kingi aha bikwatiraine n'okugarura busya, we knew tukaba nitumanya that a place that has experienced fire ngu omwanya ogwararabirweho omuriro is a burnt up ground. niruba ruri orushaka Every rwokize. burnt up ground is hard. Noomanya buri rushaka orurabirweho omuriro niruba rugumire. When you light a forest, Noomanya waahemba and eki, then you try to dig, waayasya you omuriro find gwawakya. that ground hard. Hati okagaruka omuri omu mwanya ogwo ogu waahembamu omuriro So kuhinga Ankole noshanga is a gugumire. burnt up ground. They have experienced fire. Mbwenu Ankole n'omwanya ogwarabiremu omuriro n'oruhiira. So something, certain things happen. Mbwenu ebintu ebimwe nibibaho. And you have to dig deeper. Oshanga oine kutimba You buziba. have to persist. Oshanga oine kuremeraho. You'll come across the spirit of spiritual pride. Nooza kubugana omwoyo w'omwetunguuro But you have omu to mwoyo. persist Kwonka oine kuremeraho. until you restore, Okuhitsya ahu okugarizaho. until renewal takes place. Okuhitsya ahu okugarurwa busya kurikubaho. So if revival is like a divine visitation of God Mbwenu okugarurwa busya kwaba kuri okutaahirwa kw'obwa Ruhanga among his people, omu bantu be, which leads to a greater manifestation of God's kingdom. ekirikureeta okweyoreka kw'amaani okw'obukama bw'abaana ba And Ruhanga. this revival comes when the grip of darkness holding the people is broken. Kandi okugarurwa busya nikwija omwirima ogutwire kukwasire abantu gwamara And kuhendwa. the Holy Spirit is allowed to take full control, Omwoyo Orikwera akaikirizibwa kugira ngu ategyekyere bringing kimwe, forth the manifestation of the kingdom of God. arikureeta okweyoreka kw'obukama bwa Ruhanga. Today we have been dealing with that, Eri izooba twaba nitukorengana n'ekyo, with the covering, with the hold na of n'ekyo darkness. ekikwasire, na n'okushwekwa kw'omwirima. Today we have been uttering out the cry of Isaiah. Eri izooba twaba nitugamba okutaka kwa Isaaya. Isaiah cried out Isaaya akataka. in chapter 64. Isaaya nkaga n'ina. And he said, Oh, that you would rend the heavens, Yagira kugira ngu okasha turi that you iguru. would come down, Kandi oshuma. that mountains must shake at your presence. Kugira ngu enshozi zitengyeta aha kubaho kwawe. That has been our cry, Lord, rend the heavens, Okwo nikwo kutaka kwaitu kugira ngu Mukama ashature iguru. break the hold of darkness, Henda ogwo omwirima ogukwasire. covering over nations, over the region of Ankole. Kandi ogushwekire amahanga n'ekyanga kyona ekya Ankole. And I feel Kandi nimpurira we have made a crack in the heavenlies. ngu twataho kutandika kutemaho omu iguru. And something has happened. Kandi haine ekyabaho. But are we going to be different, to do things different? Kwonka nituza kuba ab'omutaano, tukore ebintu omu muringo gw'omutaano. Are we ready to restore Tweteekateekire kugaruraho what we had lost? eki twafeereirwe. And mainly, Kandi ekikuru, my emphasis eki ndikutaho ensira is on these pillars n'aha nyomyo ezi of the East African revival. ez'okugarurwa busya kwa East Africa. As Bishop Rwere said, Nk'oku Bishop Rwere yagamba, this revival okugarurwa busya oku was sparked kukabaasa kupakirwa in Uganda, kwatandikirwa omu Uganda, got attention in Rwanda, kwarugiraho omuri Uganda, kwamanyirwa omuri Rwanda, brought back to Uganda, kwagarurwa omu Uganda, grew in Uganda, spread all across. kwatandika kujanjarira omu Uganda omu bicweka ebindi byona. Men began to preach Abashaija batandika kubuurira differently. omuringo gw'omutaano. I was in a shock Nyowe nkatangara when I went to Switzerland. ku nagiire Switzerland. In the French-speaking Switzerland, there is a place called, I've forgotten the name, but it's a... Omu Switzerland hariyo omwanya ogu bakugamba Orufuransi n'omwanya ogwe gwa I've gone Nyebahizi. there to do a school of prayer. Nkangiireyo okweshomesa ishomero ry'abokushaba. In a break time, a number of old people came to me. Omu bwire bw'akahumuro abantu bakuru munonga banyishaho. And they told me, Bangira. Festo Kivengere was here. Ngu Festo Kivengere akaba ari aha. With his companion, I think Simeon. Ngu akaine mutahi woba ni Simeoni. And I was in a shock. I asked him, Nkatangara n'ababuuza. What was so different? Nti ekyabe kiri eky'omutaano niki? I said, these men Bakagira ngu abashaija aba were light. bakaba bari omushana. They had love that could break your heart. Bakaba baine rukundo eyabaire kuhenda omutima. Every time we looked at them, it was like looking yourself in a mirror. Ku wabaire obareeba orushusha ngu nooyereeba omu ndeberwamu. I was in Egypt. Nkaba ndi Misiri. Of course, I thought, oh, we, I, myself and Apostle Mulinde, well, at least we broke through in Egypt and preached in Egypt. Nyowe nkaba niteekateeka nti nyowe n'omuri na Apostle Mulinde tukarabamu, And there is a twaburira omuri guy Misiri. who usually translates for me. Hariho omushaija orikukira kunvunurira He's a obutosha. surgeon Nashemeza. called Mufid. Nibamweta Mufid. And he told me, My father wants to see you. Akangira ati, Tata nanda kukureeba. And the father is also a surgeon. Kandi ishe nawe nashemeza. So he came to meet me. Mbwenu akaija kumbugana. I was putting on glasses. Nkaba njwire ebirahuri. I told me, You remind me of Bishop Festo Chivenje. Yangira ati, Nonyijutsya Bishop Festo Kivengyere. I asked him, Did he come here? Namubuuza nti, Akaija aha? Said, No, I was his translator. Yagira ati, Apana, akaba ari omuvunuzi we. And my son is translating for you. Kandi na mutabani wangye ariyo naakuvunurira. I asked him, Tell me about him. Naamugira nti, Mungambireho. You know, this man came with a different touch. Noomanya ogu omushaija akaija n'okukwatwaho The kw'omutaano. demonstration of love. Okworekwa kwa rukundo. And this was like the fifth pillar. Egyo ekaba eri nk'enyomyo ya kataano. That is when he wrote a book, I Love Idi Amin. Ebwe nibwo ahandiika ekitabo ekirikugira ngu Ninkunda Idi Amin. Ask a Pentecost, ask every believer born again, do you have that love? Buuza buri mwikiriza na n'omupentekoote oti oine rukundo To egyo? love the unlovable. Okukunda otarikukundwa. To love unconditionally. Okukunda okutaine kamogo. Love has flown out of the church. Rukundo etuntumukire yaaruga omu kanisa. The time has come. Kwonka obwire bwahika. To dig the well. Okutimba eiziba. They told us the river is already flowing now. Baatugizire ngu omugyera gwatandikire kuhimintuka. The Bible says out of our belly shall flow rivers. Kandi Baibuli neegira ngu kuruga omu nda zaitu harahimintuka emigyera. Tell your neighbor rivers of love. Gambira mutahi waawe oti emigyera ya rukundo. Rivers of brokenness. Emigyera y'okuhendeka. Rivers of repentance. Emigyera y'okwetiisa. Kyukirayo omurokole ali wano nti waliwo emizimu egitatya kuboggola nga gitya kutambulira mu musana. Gambira mutaahi waawe omuhindukire omugire oti hariho emizimu etarikutiina waagikangakanga, eki erikutiina n'okutamburira omu mushana. Ebiri munda mu ggwe ne bw'owoggana nga jealousy eri munda. What is inside of you even if you shout eriyo eitima erikwine omunda. Wano tukutendereza lady. Hariho omukyara omwe Who is owatukutendereza. a mother to my very good friend pastor. Ni nyina wa munywani wangye murungi omuriisa. We usually wanted to interact with them to hear what they say. Obutosha nkankunda ngu mbahikeho mpurire eki And to barigamba. get the difference between a movement and their movement. Okumanya entaaniso rwagati y'okutambura na n'okutambura eyaabo nk'abantu. She told us in Uganda. Akatugambira omu Ruganda. When we came to visit her. Ku twayizire kumutayayira. You know how they used, they usually have that short hair and Nomanya bo nibaba baine eishokye ryabo rigufu. Very lively. Mbwenu bona baine okushemererwa. She was happy to see us. Mbwenu akashemererwa kutureeba. And she asked us. Yatubuuza. Where you are. Ahi ori. Is there a way? Hariho omuhanda? We didn't know what he was saying. Tukaba tutakumanya eki yabaire namanyisa. Ti ekkubo. Omuhanda. Yatubuuza eyo waliyo ekkubo gye muli. Akatubuuza ati okwo ahi muri hariyo omuhanda, where you are is there a way? The, the pastor's son began to preach to her. Hati omutabani omuriisa yatandika kumubuurira. Ah, mummy gwe oteekwa n'okulogo okufuna amaanyi. Mummy. Ffe abapentekote tulina amaanyi. Mummy, you need to repent to receive power. As the born agains, we have Listen power. to what she told us. Kwonka hurikiza eki yatugambiire. She said her power, power, power. Akagira ati amaani, amaani, amaani. Do you have more power than than Moses? Mwine amaani okusinga Musa? Moses saw power. Musa akareeba amaani. And he told, she told us. Kandi yaatugira. But he didn't make it to the promised land. Ati kwonka tarabaasize kuza omu nsi eyaraganisiibwe. Will you make it with your power? Mbwenu iwe noija kubaasa kuhikayo n'amaani gaawe? Buli omu kyukira akulina omugambe nti amaanyi weegali. Everyone turn to your neighbor say power is there. Naye onootuuka. But are you going to reach there? With the charisma. Na n'agamaani. Minus character. N'ogwo omuzimbo ogu oine otaine micwe. Minus the attributes of God. Otaine obushana ebikworeka ngu n'eby'obwa Ruhanga. Will you do it? Noija kukikora? The time is now. Eshaaha ni hati. We need to open. Nitwetenga kwigura. And do Tukore what was done at first. Ekyakozirwe okubanza. If you seek God genuinely, Waasherura Ruhanga n'omutima gumwe. Any intercessor will agree with me. Kandi buri mweshengyereza nakwikirizana nanye. Every time you go in intercession, Ngu obutoosha waaza omu as kweshengyereza, you are praying for something else, waaba nooshabira ekindi kyona, God is showing you you. Ruhanga naaba naakworeka iwe. And he first clears you Haza abanza akutereeza. so that you can qualify to stand in the gap on behalf of another. Kugira ngu obase kushemera kwemerera omu mwanya gw'ondiijo. He will show you what is that, my. Naaza kukworeka ati eki niki iwe Ivas. You know, one time, let me give you this testimony. Noomanya reka nkuheerezeho obujurizi obumwe One obu. time, Omurundi gumwe. I thought, oh, I had overcome. Nkateekateeka nti, Haa, nsingwire mazireyo. But one day, Kwonka eizooba rimwe. I was in a fellowship. We Nka- were actually with, in a fellowship with Apostle Bunjo. Tukaba turi omu You kushaba hamwe remember na at n'entumwa Bishop Bunjo. Kiganda's place. Noijuka hamwe owa Bishop We had an Kiganda. altar. Tukaba twineyo eitambiro. And I knew me, I overcame lust. Nyowe nkaba nimanya I ngu used to preach nkasingura. about it so powerfully. Nkaba nimanya ngu nasingura ekibi ky'obuheesi ninga kwaka nkankiburiraho And n'amaani. there came this girl. Mbwenu hakaija nyamwishiki ogu. Ate yatuula awo mu maaso. And she sat in front. Ne mpulira nga alemeddwa okubuulira. I felt I was now losing it not to preach again. Naye omanyi ffe Bapentekote kye tusooka okugamba egyo mizimu alabika alina ky'ajjiddeko. You know, as the Pentecostals, we Era said kye those are nasooka demons. okugamba. I think she's on a mission. That's what I first said. Yeah. And one of our friend pastors, Mbwenu omwe Apostle omu Bunjo knows banywani bitu. Andrew Semanda, Omurisa namanya omurisa Andrew Semanda. came to me and told me there is this younger girl Akanyija yangira ati hariho omwishiki who wants ogu to talk to you. orikwenda kugamba naiwe. She loves you. Nakukunda. And she was the one. Haza akaba ari wa mwishiki. Said, oh my God. Naagira nti Ruhanga Oh wangye. my God. Ai Ruhanga wangye. Of course, I told her I will see you the next day. Nkamugira nti nyija kukureeba eizooba When I eryakurataho. went back home, Mbwenu ku naagarukire omuka, I told my wife. nkagambira omukyara wangye buri kimwe kyona. Nimugamba nasanze omuwala bw'ati. Naagira nti mbweneyo omukyara. Namanya bwe sikyogerera awo. Nkamanya ngu nantakigambiire aho. Yali si wakusaba olwaddako yasaba amulabe. Omukyara wangye akaba atari w'okushaba akaija kushaba eizooba eryakurataho kugira ngu areebe ogwo mwishiki. You can imagine the prayer she prayed. Mbwenu teera Breaking akashushani. and laying hands on me and casting her out of the fellowship. Teera akashushani eshara ei yashabire. Akanshabira yaamuhenda, yaamukuura, yaamubinga n'omu kushaba okwe. But I confessed. Kwonka nkatura. Buli musajja ali wano mugende, do you confess? How many times have you lusted? Buri mushaija ari aha mubuuza ati waratwire n'emirundi engahi ei ogizireho obuheheesi. I knew that the foundation Nkaba nimanya ngu emisingi can attack you neebaasa kukurumba. when you are at the top. Waaba ori aha mutwe. David was at the top Daudi akaba ari aha of mutwe. his reign Aha kutegyeka kwe. when he saw Bathsheba Obwo areeba Barisheba. and he slept with her Yaabyama nawe. and wanted to hide it. Yaayenda kukishereka. The sin of Judah caught up with him. Ekibi kya Yuda kikamubuganayo okwe. Moses was at the top Musa akaba ari aha mutwe. when the sin of Levi caught up with Obwo him. ekibi ky'omuleevi kimukwatirayo nawe. Instead of speaking to the rock, he hit it out of his anger. Omwanya gw'okugamba n'orukiri rwe akaruteera ahabw'ekiniga. You don't know how long God takes to take out that. You know, it took 40 years. Notokumanya oburingwa bw'eki Ruhanga yatwire kukihamu kikatwara emyaka Okimanyi- makumi ana. Kyogere bulungi mu Lunyankole ng'akamula. Omanyi kye bayita Nomanya, okukamula? nomanya Ruhanga yakukamuramu Omanyi ekyo. okukamula bw'oti. Nomanya Nga bwe okukamula. twakamulanga engoye edda. Like how we used to squeeze clothes. 40 years. Emyaka makumi ana. Squeezing Levi out of it. Arikumukamuramu orureevi rwona. But it was difficult. Kwonka kikaba kigumire. How many men look at their women? N'abashaija bangahi abakureeba abakazi baabo? N'ogamba omukyala wo. And you tell your wife Ngenda kuggyayo kala zange entuufu. that I will bring out my true colors. Which true colors? Hati ezo erangi ez'okuba noogamba ngu waakwihayo ez'amazima niziiha ezo ez'otuura osherekire. There might be a Levi that has not died. Naabaasa kuba hariho wa mureevi otakafaga. That is why Jacob, Nikyo orikureebera when he Yakobo called all his sons, ku yaayesire abatabani in boona Genesis 20:49, omu kutandika makumi abiri ana na told mwenda them, you sons of Jacob came. akagira ati imwe Come. baana ba I Yakobo want to tell you mumwije. what will happen to you. Nyenda kubagambira ekirije kubabaho. And he told them, listen to Israel. Yaagira ati muhurikize He Isirayeli. didn't tell them, listen to Jacob. Tarabagize ngu He muhurikize said, Yakobo. you are sons of Jacob. Akagira ati imwe abaana That ba is your Yakobo. foundation. Ogwo nigwo But musingi the gwanyu. man that is about to speak to you Kwonka omushaija is orihigamba a niiwe. transformed man. N'omushaija Is a ohindwirwe. man that wrestled with God. N'omushaija Is the wafukire na man Ruhanga. that was turned around. N'omushaija owahindwirwe. I'm not speaking to you as Jacob. Tindigamba niiwe nka Yakobo. I'm speaking to you as Israel. Ningamba niiwe nka Isirayeli. Kyukira omulokole ali wano omugende nti gamba abaana b'obujulizi bwo. Hindukira omurokore omuri aho omugire oti gambira abaana baawe obujulizi bwawe. So they know Kugira ngu bakimanye. what might attack them. Ekyakubaasa kubarumba. Tell them don't dare that journey. Obagire oti otagyezaho Don't dare orugyendo that path, I know. Otagyezaho omuhanda ogwe ningumanya. These things can catch up with us. Ebi ebintu nibibaasa kutukwata. And that is the reason Kandi egyo niyo nshonga. I had the boldness to tell Nkaba nyine obumanzi kugamba. my wife. It wasn't easy. Nkagambira omukyara wangye kikaba kitanguhi. But I told her, I don't know, but when this woman looked at me, I felt like my guards were down. How come? Nkamugambira nti tindikumanya kwonka ogwo omwishiki ku yandeeba naahurira buri kimwe kyona kyatabangurika We okwo. prayed Mbwenu tukashaba with her nawe because there is a covenant there to keep. ahakuba hariho endagaano ei twine And kurinda. God honors that covenant. Kandi Ruhanga natamu ekitiinisa endagaano And when egyo. you pray together in that covenant, Mwashabira hamwe omu ndagaano you don't know egyo how much can be accomplished. tokumanya oku mukubaasa kuhikiiriza kihango kyona. Tell your neighbor, deliverance without repentance is potea. Gambira mutaahi waawe ngu okukomoroka hatariho kwetiisa n'obusha. Let's dig the well. Mbwenu reka tutimbe Not amaziba. seasons. Tutakatimba ebidoba. Jeremiah 2:13, my people have committed two sins. They have forsaken me, the spring of living water, and have dug their own cisterns, broken cisterns which cannot hold water. Yeremiya 2:30 naagira ngu abantu bangye bandegireho baatandika kutimba ebidiba byabo omwanya gw'okutimba amaziba agarikureeta amaizi g'amagara. Forsaking the Lord and digging our own cistern is. Noomanya okurekaho Ruhanga tukatimba ebidiba ebyaitu. What is happening today? Ekiriyo nikibaho eriizooba. People are digging their own things. Abantu bariyo nibatimba ebintu ebyabo. Coming up with counterfeit salvation. Nibarugayo n'okujunwa okukipwire. And I feel like God is calling us back to the first love. Kandi nimpurira Ruhanga ariyo natweta ngu tugaruke aha rukundo ey'okubanza. He's telling us, remember Natugira ngu the yijuka fire you're falling. oku waagwiriire. Repent. Yetiise. You cannot repent before you remember. Tokabaasa kwetiisa You have to otakiijukire. sit and remember Oine kushutama okiijuka how you used to do things. oku wabiire okira kukora ebintu. How you used to do things. Oku wabiire okira kukora ebintu. And number 2. Ekya kabiri. After you've remembered, you repent. Wamara kwijuka oketiisa. After you repent, you do the things you did at first. Wamara kwetiisa nokora ebintu ebi wabiire nokora okubanza. Let me tell you, it's not easy to do the things you did at first. Kangambire tikyanguhi kukora ebintu ebi wabiire nokora okubanza. Everyone look at your neighbor. Buri omwe reeba mutaahi waawe. I want you to take time. Nyenda ngu otware hakiire. And preach to your neighbor. Testify. Buuriraho mutaahi waawe ojurira. Do you ask her, do you remember the first 6 months of your salvation or 1 year? Mubuuze otoijuka emyezi 6 y'okubanza omu kujunwa kwawe ninga omwaka gw'okubanza What did you ogwe. do? Okakora ki? How was your salvation? Buri omu buuza omuntu kiri serious. Everyone ask your neighbor, this is serious. Gira oti ngambira. Mbuulira bwe weeyisa mu myezi 6 egyasooka. Ngambira oku waayetwariza omu myezi 6 y'okubanza. Buri omu akubuulira oyo ojja Buri kuwulira. omwe akugambire haza ohurire. That is what Revelation 2 tells us. Ekyo nikyo kushuururwa eshura ya 2 kirikutugambira. You go on and ask somebody. Gumizamu omubuuze. And find out. Haza ozoore. How was the first 6 months of your salvation? Emyezi y'okubanza 6 y'okujunwa kwawe ekaba eri eta. How did you? How did you? Okakikora ota? I know your works. Nimanya emirimo yawe. Your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil, and you have tested those who are saying they are apostles and are not, and have found them liars, and you have preserved, persevered, and have patience, and have labored for my name's sake, Nagira and have ati, not become weary. Nimanya ebyo orikukora, okwezirika kwawe, okugumisiriza kwawe, kandi nimanya ko otabaasa kugumisiriza abantu ababi, kandi ku wayetegyereize abeeyeta entumwa, haza abataribo okashanga bari ab'ebishuba. I wish God did not bring the verse 4. Ninkabazibwa ki Ruhanga kurata yareetsire mushororongo gwa 4. Works, labor, patience. If you have this in your, these people in your church, Nomanya woba oine abantu aba abarikukora that you lead, abakwetegyereza, woine who abantu have abakwebembera, discernment, aba baine who oku- can persevere, abarikutanisa, who are abarikubaasa patient, kugumisiriza, baine who are ogumisiriza. hard laborers, Kandi barikukora n'amaani. who cannot, who are not run out of strength. Abatakabasa kuhwa amaani. But the Lord says, Nevertheless, I have this against you. Kwonka Mukama agaruka agira ati, Kwonka nyine eki ndikufa You have naiwe. forsaken your first love. Okareka okukunda kwawe kw'okubanza. Kati gw'obuuza mubuuze. Now the one you're asking, ask him or her. Ki ekyabaawo? What happened? Mubuuze oti hakabaho ki? Bwe watandika mu myezi omukaaga. Ku waatandikire omu myezi mukaaga. Wakati awo ki ekyabaawo? Aho rwagati hakabaho ki? Weesanga otya gy'oli? Okeeshanga ota aho ahu ori? It's time. Egyo niyo shaaha. If we are going to sustain revival. Twaba nituza kurinda ogarura busya. We bring back. Tugaruze. Pentecostals, fellow brothers and sisters. Ab'eishe-emwe baitu aba Can we bring Pentekote. back the four pillars? Reka tugaruze za nyomyo ina. Repentance. Okweteisa. I, I, I would not want to say much about that. Tinakenzire ngu ngambe kihango ahari ekyo. I could explain, Nimbaasa but kushoboorora. I prefer if we have a father who will come here and preach, Kwonka who has nkakuzire, been there. twaba twine taata owakwijire akabuurira owarabaireyo. Tell us each of those. My dear, the man who used to touch me all my life was Canon Kigozi. Kambagambire omushaija owabaire nakira kunkwataho amagara I gangye believe goona Canon akaba Canon Kigozi was Kigozi. coming from Blasio Kigozi, who was part of Nagenda and the others. Kandi ninkiza ngu akaba naruga omuri And Blasio every time Kigozi I owabaire sat ari under part ya that man, Nagenda. I could say, I'm not born again yet. Mbwenu I'm ku not naabaire born nshutami again. ahansi y'okubuurira I'm not kwe ngira born nti, Yemwe again. okantajunurwa eti, njunurwa eti, nzirwe ogwa kabiri. Eh! The man could walk in light. Omushaija akatamburira omu mushana. Walk in light. Tamburira omu mushana. Let someone come and explain that very clear. Reka omuntu aije akushoboororere ekyo gye. Confession of sin. Okwatura kw'ekibi. Repentance. Okweteisa. Putting things right. Okutereeza ebintu okabigaruza omu buteeka. And lastly, love. Kandi eky'aha muheru rukundo. In the last days. Omu biro eby'aha muheru. One of the remarkable things that will happen. Kimwe omu bintu eby'amaani ebiriije kubaho. The love of many will wax cold. Rukundo ya baingi neija kuhora. Love of God. Rukundo ya Ruhanga. Love one to another. Rukundo y'okukundana. Abantu bakyayagalana. You think Kati people still love each kambabulire other? ekyama. Reka ngambire ekyama. I think somehow I've been a student of revival. Ningira omu muringo gumwe ntwire ndi omwegi w'okugarura We busya. did a lot of study on revivals with the Dr. John Lee. Tukakora amashomo maingi gakukwata aha garura busya Lectures Dr. John on Murundi. revival, Charles Finney, results, and God helped us to go to those places. Haza Ruhanga akatuyamba kuza omu myanya egyo ei twabire nitwegaho okugarura busya kw'emyanya egyo. All other moves of God did not last long. Okutambura kwona okwa Ruhanga The tukuratiire bwire World buraingwa. Revival, the Hebrides Awakening, or even the East African Revival, I think the real, real years were like 30 years. Ogarura The, busya kwa the Welsh. writer says 50 years. Ogarura busya kwa Welsh na East Africa, omuhandiiki nagira ngu yabaire eri emyaka miraingwa ni nka 50. But there is a place I visited. Kwonka hariho omwanya ogu naataayayiire. It's a place in Germany. N'omwanya oguri omuri It's Bugirimaani. called Herrnhut. Nibahweta Herrnhut. There is a young man God used called Count Zinzendorf. Hariho omutsigazi bakaba nibamweta Count A Zinzendorf. community of 220 families. Ekyanga eky'amaka 220. And they all were Protestants. Haza bona bakaba bari Abaprotestanti. They were all in dissension, fighting. Bona bakaba bari omu kurwanangana. Because Protestantism did not mean like we think Anglican, the Baptists, the Methodists, all of them were like Protestants. Ahabw'okuba Abaprotestanti tibarikumanyisa nk'itwe oku tumanywa n'aba Anglican okwo oshanga harimu aba Even Anglican Orthodox were harimu all ki. Reformed and Lutherans. Mbwenu bona bakaba bari orujwangye. So Count Zinzendorf first called them. Mbwenu ogwo omushaija akabeeta. And went family to family. Yaaza aha ka aha ndiijo. Preaching love. Arikubuurira rukundo. Reconciliation. Na n'okugarukana. And they came together. Baayegaita hamwe. Said we are going to put aside our doctrinal differences. Bagira ngu twaza kuta aha rubaju enyikiriza We zaitu are going to ezitakushushana. walk in unity. Twaza kutamburira omu bumwe. They signed a covenant. They called it brotherly love covenant. Mbwenu bakakora endagaano ei baayetsire rukundo They are not ey'abamwe. going to be in argument again. Kugira ngu tibaragaruke And they are kuhakahakana. the men who began the 24-hour prayer. Kandi Kandi nibo bashaija abatandikireho egyo eshaara ey'okushaba eshaaha And abiri as they n'ina. began praying, Kandi ku baatandikire the kushaba, Holy Spirit baptized them with the spirit of love. Omwoyo Orikwera yaababatiza n'omwoyo wa rukundo. They loved one another. Bakakundana. And that is, I was always shocked. Nkaba ntangaara I had read obutoosha. about the Moravian movement. Nkaba And naarashomire I aha wanted to kugarwa know busiku kwa what was Moravian. the secret behind. Nkanyenda kumanya ekihama kikaba kiri kiiha ekiri enyima Because y'eki. among all the movements of God, Ahakuba okutambura kwona oku bwa it was Ruhanga the longest lasting move, nikwo kutambura okwatwire obwire which buraingwa lasted 100 years. okwamazire emyaka igana. And I wanted to know the secret. Kandi nkanyenda kumanya enaama. And everybody was saying Buri omwe akanagira 24/7 prayer. ngu eshaara ey'okushaba eshaaha abiri We n'ina did biro 24/7. We planted a prayer mountain. Noomanya omu shaaha abiri n'ina bakateekaho omanya 24/7 prayer. Eshaara ey'okushaba eshaaha abiri n'ina ebiro mushanju. They did it for 100 years. Bakakikora ebiro emya- em- am- emyaka Sending igana. missionaries all over the world. Bayetoroza ababurizi b'enjiri omu nsi yoona. They have a cemetery of missionaries which can cover a whole village. Baine omwanya ogw'irimbo ogw'ababurizi b'enjiri okubaasa kushweka ekyaro kyona. They had love. Bakaba baine rukundo. The secret Ekihama was love. kikaba kiri rukundo. Ask your neighbor, Mbwenu buuza mutaahi waawe do you love me? oti nonkunda? Do you remember love is a command? Noijuka ngu rukundo n'ekiragiro. A new commandment I leave with you. Ekiragiro ekisya eki ndikubasigira. Love is not optional. Rukundo tikufa gakiwamu. Now change and tell somebody, if you are born again, you must love me. Hati hinduka ohindure ogambire omuntu oti ku oraabe ori omurokore nooteekwa kunda. If you are not in love, you are in darkness. Waaba otari muri rukundo nooba ori omu mwirima. Period. Nikyo ekyo. I pray Ninshaba that God, ngu as Ruhanga, we have come together nk'oku tweyegaita from hamwe different backgrounds, kuruga omu myanya etakushushana, different denominations, kuruga omu kiriza zitakushushana, may the Lord baptize us with love. Mukama naakatubatize na rukundo. And the agape love of God, Kandi rukundo egyo ey'obwa Ruhanga, the love that knows no boundary, rukundo etariho kamogo ninga the etariho kantu, unconditional love. rukundo egyo etaine kamogo koona. Can you imagine? The Bible tells us, even if you speak in tongues, Yabuze Bibuli negira ngu n'obu okugamba omu ndimi even if you ezindi, prophesy, people fear prophecy. n'obu okuragura deera abantu nibatiina obunabi. This generation, I've seen the people bowing down to prophecy Ogwo omushaija ndebire abantu nibainamira baanabi because they have said things about their life. ahakuba bagamba biriya bintu ebikwasire n'amagara gaabo. But Paul said, even if you are, can prophesy, Kwonka Paulo akagira ati n'obu okuba nooragura, even if you have faith that can move a mountain, n'obu okuba oine okwikiriza okurikutsindira if you have omushozi, no love, waaba otaine rukundo, you are nothing. ori busha. Everybody stand up on your feet. Buri omwe aimuke aha maguru gaawe. And I want to ask your neighbor, Hati niinyenda obuuze mutaahi waawe, do you have that love? oti oine rukundo egyo? May the Lord pour his love Mukama naakashuka rukundo in your ye heart by his Spirit. omu mutima gwawe n'omwoyo we. Katonda temu atuyemu okwagalana bannange. Reka Mukama agaruke atutemu okukunda n'abantu mwe. Kati mugambe ebintu bitano bye twogedde, gamba walking in light, Mugambire ebintu bitaano ebi twagamba okutamburira omu mushana, confession of sins, okwatura kw'ekibi, repentance, okwetiisa, putting things right. n'okuta ebintu omu buteeka. Number 5 is shout it, love. Ekyakataano teera kaari, rukundo. Can you shout it, love, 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 Gira love? oti rukundo, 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 rukundo. Let nothing separate us. Reka hatagira ekyatwahura. No, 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 no. Apaana. Let nothing separate us. Reka hatagira ekyatwahura. Whether we're putting on purple or blue or Oba red, oba ojwire papa, we are oba not, ojwire we ebirikutukura, are oba ojwire not ki. political parties. Itwe tutiri bibiina by'obutegyeki. We are children of God. Turi abaana ba Ruhanga. Amina. Amiina. Buli omu mubuuze ononjagala. Buuza buri omwe oti nooza kunkunda. Olwaleero saagala tusabe. Eriizooba tinkwenda tushabe. I want one thing. Niinyenda ekintu kimwe. Can you try to interact where you are? Noobaasa kugyezaho kugamba n'abaawe ahu ori. Some of you sat with people you don't know. Abamwe mwashutama n'abantu abu mutakumanya. You've not even taken time to know. Tokatwire na kaire ngu omumanye. And you call that being filled with the Spirit. You are so serious. Haza nooyoreka ngu iwe oshukirweho Omwoyo Orikwera obitairemu amaani. Ask your neighbor, how do you know you will be my neighbor in heaven? Buuza mutaahi waawe oti, Noomanyira hi ku orikuba muriraanwa wangye omu iguru? And if we cannot laugh here, we cannot hug one another. Kandi We twaba cannot. tutakundaine aha Are tukagwana you omu going to bifuba, love me when you are in heaven? nooza kunkunda waaba ori omu iguru? I pray Ninshaba that that stream ngu ogwo omugyera will begin to flow in Ankole region. egyo eshura etandike kuhimintika omu kyanga kya Ankole. The river of love. Omugyera gwa rukundo. Amina. Amiina. Love, love, love. Do you see love? Nooreeba rukundo? Olwaleero nga mmala. Mbwenu eri izooba ndikumara. This is what I want to say. Eki nikyo ndikwenda kugamba. Buri omwe buuza akurira. Buri omwe buuza mutahi waawe. Okay, remember the height. Ogire oti oijuke oburaingwa You have fallen. obu waagwereireho. Do the things you did at first. Kora ebintu ebi waakozire okubanza. How many people here N'abantu bangahi aha can confess abarikubaasa kukwatura I lost my first love? oti nkarugwaho rukundo yangye y'okubanza? This is not how I began. Oku tikwo naatandikire buzima. Beera wa mazima owanike omukono guube bwoti. Be truthful, yimutsya omukono gwawe If oguhuube you oti say, omu mwanya. I lost my first love. Waagira oti mazima rukundo yangye y'okubanza ekanduga. When I examined, I lost my. Ku naaza kweshwijuma naashanga ngu nkagirugwaho. Now, we are not going to do an altar call, Mbwenu titurayeteba okwetiisa. but raise up your hands Kwonka yimutsya emikono yaawe and ask God, oshabe Ruhanga today eri izooba I'm renewing my commitment. ndiyo ningarura busya okwehayo kwangye. I'm renewing my covenant relationship. Ndiyo ningarura busya endagaano yangye y'obuzaare naiwe. Pour your love in my heart. Shuka rukundo yaawe omu mutima gwangye. Pour your love in my heart. Shuka rukundo yaawe omu mutima So that I gwangye. can love you like never before. Kugira ngu nkunde nk'oku So that I otakakikoraga. can love fellow believers. Kugira ngu nkunde abaikiriza bataahi bangye. Regardless of fellowship. Oyihireho kukwatagana hamwe. Regardless of church. Oyihireho ekanisa. Because love is a weapon Ahakuba rukundo that n'ekirwaniso can win many souls. ekirikubaasa kusingura amagara maingi. Father, give us love. Taata tuheereze rukundo. I pray, give us love. Ninshaba ngu otuheereze rukundo. Give us love. Tuheereze rukundo. Where there is love, there is brokenness. Ahariho okukunda hariho Where there is okwendeka. love, there is repentance. Hariho okukunda hariho Where there okwetiisa. is love, there is confession. of Hariho sins. okukunda hariho Where okwatura there is kw'ekibi. love, Hariho okukunda there is prayer. hariho okushaba. There is preaching of the gospel. Hariho okubuurira kw'engiri. Because Paul said, Your love compels me to preach. Okuba Paulo akagira ati rukundo yawe ngyemesereza Where there kubuurira. is love, Hariho rukundo. there is walking in light. Hariho okutamburira omu mushana. Then we can be in fellowship. Izooba tubaasa kuba omu kukwatanisa Where hamwe. there is love, Hariho rukundo. there is putting things right. Hariho okutebeekanisa ebintu omu buteeka. Lord, we pray Mukama nitushaba that those wells will be open. ngu amaziba ago The gaigurwe. well of salvation, the well of love, the Iziba well of ry'okuj- repentance, the well of walking in light, Iziba the iziba well of ry'okujunwa. putting things right. Iziba ry'okutereeza ebintu iziba I pray ry'okwetiisa. that they will also open, Ninshaba ngu nago gabase kwiguka. that will not live in hypocrisy anymore. Kugira ngu tutatuuraho omu kweshushaniriza. In Jesus' mighty name. Omu iziina rya Yesu ery'amaani And the people turashaba. say amen. God bless Buri you. muntu agire ngu amiina Mukama abaheereze omugisha. Ngira omufureje gwawe gumendawe mwamaizi gokunywesa abandi bantu abatakajunirwe mbwenu kambe enshuro yawe y'amaizi g'amagara agampimitukira nyomushana nanyekiro kangumembo wokuhamya ebyokujuna kwawe okangura ngumbo wawe mbwenu kankwetejechere mbwenu mbwenu kaneshuro y'amaizi Y'amaizi agamagara ago agambimitukiramu yomushana nanyekiro mbwenu wenuka ngenshuro y'amaizi Mukama asiimwe. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Tere owishemwe Apostle Kimuli. Let's clap for Pastor Apostle Kimuli. Owatuhereza ekigambo ky'amaizi maingi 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 nigaruga omu iziba rirungi. The one who has given us a word filled with living waters flowing. Kya rukundo. With love. Yaabuuza ekigambo kimwe ngu ogwo ou oshutami nawe noomumanya? And he asked one question that do you know your neighbor? Hindukira mugyenzi waawe ou oshutami nawe omubuuze eiziina rye. So turn to your neighbor and ask him or Omubuuze her ahu the name. arikuruga. Ask them where they come from. Omushabire omugisha. And pray for them a blessing. Give them a blessing of love. Mushabire omugisha gwa rukundo. Just speak a blessing to your neighbor. Rangirira omugisha ahari munywani waawe, ahari muriraanwa waawe, aha muntu ogwo ou oshutamire nawe aha rubaju rwa bumosho n'ogwa buryo. Omugambire oti, Ninkukunda omu iziina erya Yesu. Omu iziina erya Yesu. Amiina. Niinyenda kutwara omugisha ogu. Kwakira omugyenyi munywani waitu mukuru. To invite our guests and our friends. To recognize. Okutamu ekitiinisa. A good friend of ours. Munywani waitu omurungi. A brother. Ow'eishe-emwe mutaahi waitu. An ambassador. Omujwekyerwa. We want to recognize Bishop Emeritus Nathan Gasatura. Nitwenda kwakiira Bishop Emeritus Nathan Gasatura twakwakiira omu ka. Ow'eishe-emwe Nathan akaba akazaarwa Uganda. He was born from Uganda. Kwonka Ruhanga yaamweta kuza omu nsi ya Rwanda. But God called him to go into the land of Rwanda. As a missionary. Nk'omuburizi w'engiri. So Bishop Nathan welcome back home away from Bishop home. Nathan twakwakiira webare kugaruka omu ka. God bless you. Ruhanga akuhe omugisha. I also want to recognize a special person. Nabwo niinyenda kwakiira omuntu w'omutaano. The Honourable Woman Member of Parliament for Mbarara. Honourable Member wa Parliament wa Mbarara. Rita Atukwatse. Rita Atukwatse, Honourable. Wave to the people. We have cleaned your city. Orurembo rwawe twarushemeza. Underground, in the air, on the sides. Aha butaka, omu mwanya, omu byanga byona. Thank you very much for coming. Webare munonga kwija. Thank you so much for coming. Webare munonga kwija. Um, I also want to announce that um, the camera team here Niinyenda n'okubaha ekirango ngu tiimu y'abakukwata ebishushani aha. Have a special film. Baine firimu y'omutaano. Nibagyeta Heaven's Gates and Hell's Flames. Neeyetwa Amarembo g'Eiguru na n'Emiriro ya Geehena. Ni firimu, ni sineema nungi munonga. It's a very beautiful and wonderful film. And it talks about the dangers of not being in salvation. Kandi neegamba aha kabi k'okuba otari omu kujunwa. The consequences of sin. Ebibi ebirikuruga omu kibi. But also the benefits of salvation and which lead to eternal life. Na n'omugasho gw'okujunwa ebirikututwara omu magara agatahwaho. Mukama asiimwe. Praise the Lord. I also want to continue to announce. Niinyenda kugumizamu kuheereza ekirango eki naanye. That if you are interested in the School of Ministry. Ngu waaba noohurira nooyenda kuza omu ishomero ry'obuheereza. Kataaha, we have a place for registration at the at the, that little tent over there. Elna Kataaha Bible College twineho tenti y'okwehandiikisamu aho ah'okutaahiramu. So please Tenti ya come and, come, and- come and registration register there. aho omu tenti egyo gyenda oyehandiikise. Praise God. Mukama waitu asiimwe. Nk'oku naaba naabagambiire, As I had already told you, turiyo nitwombeka, we are building. turiyo nitwombeka, We are building. turiyo nitwombeka. We are building. And now it's my singular pleasure Kandi hati n'omugisha gwangye nkaanye to invite a special person, okwakiira omuntu w'omutaano, the visionary for this initiative, owaatungire okworekwa kw'ogu murimo, Light Up Ankole, Light Up Ankole, Pastor Patience, to come in front. Omuriisa Patience okwija omu maisho. As she's coming, let's stand Kandi and yaaba worship. naija, reka twemerere turamye. I'd like to the choir to sing us a very nice song Niinyenda ngu kwaya tweshongorere ekyeshongoro kirungi to munonga worship the Lord as we turamye Ruhanga listen from our sister twaba nituhurikiriza kuruga aha ahari munyaanya zaitwe and she shares with us um, from her heart what the Lord is going to arikugabana reveal to us. naitwe okuruga omu mutima gwe eki So, Mukama so, so arikwenda let's, let's mutuhurire open in worship. Let's mbwenu all reka stand and twigureho worship omu God kuramya reka twena twemerere turamye Ruhanga in Jesus' name. omu izina rya Yesu Amen. amiina Yesu ninyehayo.